Thank you. Sareng Ida Betara sané dahat. Mapi ja suksmané nika. Nah, cang sing masih tawang. Mapan kuwi sing kéné, Bli. Mapan pang sing tuah-tuah dini raga ngomong jak lu. Né jani ngelah né madan i kaki. Mapan ia né lekad malu anak. Kok betakoné né nawang-nawang. Dah, né pada pang sing ngelang kasép, ayo majalan, majalan, malu. Aduh. Bebas ada langsir ini, no. Sing tepuk. Aduh. Ayo. Ulang, sing ada tepuk apa? Boleh. Ayo. Sing udah manggiat, kalau tuh ditarik ini, cukup bedel. Tumben di kaki dong. Ayo. Yé, né cucun-cucun kaki mabunduh dini. Bang bangka kadén batu nyedokdok. Salu. Terus. Kéné boya umur tua, magenep penyakité pesu. Mata bonyangsang kelabur. Kabur. Ah, kabur. Kuping duang sén tengah. Apa namanya? Ongol. Gigi keliling kota. Pawai. Ero misi sebot. Oke. Apa airport Ngurah Rai apa ada? Mana, mana apa ada peluru né jeneng kumpul. Oh, apa ada perlu? Ah, nah, ini jadi ini, ini. Oh, benar, benar. Apa ini yang di Galungan ini apa nih makan lawang? Oh. Oh, iya, mati ini tuh, nih. Oh, petakon jenenge Galungan mau biang misi ngelawang. Benar, benar, benar. Perlu kaki nerangan, nih. Perlu mapan generasi, Bang. Oh. Yang masih. Nak kéné raga dini di Bali, maagama Hindu adané. Galungan kanti Buda Kliwon, ah, nyender Ida Betara. Nemonin Kliwon, nemonin Kajeng Kliwon, patut jeneng nedunan arcan Idané, iringan pececingak di jagaté, kebaos ngelawang, ngalawang, oh, Bang Tawang. Ngalawang, ngala pembersihan, wang dosa. Sangkal langut di soang-soang angkul-angkul mesong. Itu wenang ngaturang canang kedulurin ban segehan. Canang katur ring Ida Betara sané iringan malancaran. Segehan itu anggon dunia buta halo, pasti merudek jagaté. Itu Bang. men-men aku ada bin perlu takonang. Né jani kéné, nggih. Oh, benar. Men jani ada Galungan, Kuningan, kén Buda Kliwon. Oh. Apa ya angsuk semané ati? Kéné nak cening. Pang alang kaki nutur kapining cening sing tau. Dibacakan ada lontar ini. Apa lontar itu, Bing? Ada lontar Barong Suari, Mekah itu. Ida Betara Siwa tedun ka jagaté, marupa Ida Banaspati Raja. Tetujon kayun Idané ka jagaté, kal budalang rabin Ida Déwi Uma. Sané marupa Durga Birawi. Da mengkah ring lontar apa adané Barong Suari, sangkalanga ada di pura-pura, nyungsung arca Ida, ada barong, ada randa. Gitu. Nah, muda ya, Kak, nutur kapining cening. Né pang bangga sing guyu-guyu, né cumui pengen sing ndang makian, mekeret. Karéné mas kenceng. Yo, jani, kaki ngidih cening buka ajak makejang yatna, yatna. Patut nutur kumpul-kumpul ka